C'était bien? C'est vrai?
95-2 et donc présente. Qu'il a utilisé des moteurs pour pouvoir permettre à ce planeur de se maintenir en altitude et d'aller à droite ou à gauche sur des longues distances. Et là, c'est assez surprenant, c'est qu'on se rend compte que le planeur, au fur et à mesure du temps, a pris une proportion très...